Ouais. Se kler, non selman Parti Travayis finn gagn eklatan viktwar, me nou finn gagn dan tou le rezion, tou le kwin de Belle Rose, Quatre Bornes. C'est une victoire pour la diversité. C'est une victoire pour nou nasion arkansiel. C'est une victoire pour l'unité nationale. Parski ou realize, si dan nimero 18 li koumsa, me ki pou arive dan bann lezot sirkonskripsion? Ou kapav panse ki pou arive. Se poukwa ena enn seism. Otan li enn viktwar eklatan pou Parti Travayis, otan li enn defet eklatan pou nou bann adverser, me sirtou, sirtou pou le MSM e Pravind Jugnauth. Pou mo dir, se enn gran viktwar pou Parti Travayis, me se enn pli gran viktwar pou Moris e pou linite nasional. Parti Travayis ek Moris, se enn, on va dir, zot mem enn fami. Nou destin lie. E li kler zordi. Seki mo ti pe rod fer dayer, li kler zordi ki Parti Travayis est le seul parti national dan Moris. Pena lot. Pena deziem. Se enn verdik dan enn sirkonskripsion ki reprezant an miniatir Moris. E pena pli gran verdik ki verdik popiler, pa existe. Nou bizin, nou, seki nou propoze, se nou get lavenir. Kouma nou pou rekonstrir nou pei, kouma nou pou konsolid linite nasional, kouma nou pou akseler restriktirasyon Parti Travayis ki'nn koumanse, parski li pas par enn razeunisman, li pas par enn renouvo. Nou pou met an plas ankor bann lezot komision. Nou deza pran set angazman, kouma ou kone. Nou fer plas a 50 % nouvo kandida. Enn tier nou espere madam. E ladan enn tier pou minis oubien PPS. E nou pou prezant enn politik de riptir avek lepase, avek enn lekip dinamik, avek bann lide inovan, e nou pou okip sak pous terin dan tou le 20 sirkonskripsion. Mo demann Pravind Jugnauth, ki pena okenn lezitimite, ninport dan ki pei, kan ou vinn Premie Minis san pas par eleksion, ou pa akrose o pouvwar pou donn lokazion lezitimiz ou pozision. Mo demann li retourn pouvwar pep, donn eleksion zeneral, e si vreman li enn patriot, mo li pou ta dir, prezant li kom Premie Minis. Nou tou kone rezilta pou ant li ek mwa. Prezant li kom Premie Minis. Les lepep deside. Mwa, seki inkiet mwa, oke, seki inkiet mwa, se ki mintnan ki laviktwar li la, ki le gouvernman pou fer? Parski li trouv li akile, li pou rod fer bann propagann, oke, baze lor bann lilizion de laverite, e nou kone lasitiasion pou anpire. Li ena enn sel swa, le pli to posib ki li disoud parlman, li meyer. Initil dir mwa bann proze kontrovers e kontroversiab, deza nou kone zot denatir sa proze metro leze la. Zot pena ase mwayin, seki nou apel lespas fiskal, pou investi dan devlopman, dan human capital, e le konsekans de zot bann aksion san ena refleksion, li pou extrememan grav. Nou trouve, par exanp, zot inn koz saler minimum vital, me nou pou get hold up, tase avek sa zafer minimum vital. E an atandan, tou bann lartik, osi, enn dimoun ki al fer shopping, ki al, oke, pou bann danre alimanter de baz, tou pe ogmant. Alor mwa, bon, mo dir li ankor, sa vot la, se enn vot ki dir o gouvernman, li, pou mwa, se enn referandom. Li dir o gouvernman, so zour konte. E le pli to posib li disoud parlman, li pli bon pou tou dimoun. Li vizib sa, li tanzib. Dimoun konpran sa. konpran e kone. Alor, initil, mo trouv, Misie Jugnauth dir li pou pran sa alalezer, se pa parski to dabstansion ase elve. Pran eleksion minisipal tou zis apre lezeleksion zeneral. To de partisipasion ti extrememan ba, abstansion ti elve dan levil. Alor, pa vinn dir mwa, set fwa la, kan nou plebisite masivman par le sitadin e ki enn sirkonskripsion ki reflet lavitrinn de Lil Moris, nou kone ki pe atann ayer. Parski Parti Travayis, non selman li prezan dan kwin e rekwin sa pei la, li ena enn elektora konsekan e enn elektora ki kontinielman pe ogmante. Parski mo'nn dir li e nou redir li, se pa selman laviktwar di kandida di Parti Travayis oubien le Parti Travayis, se tou Lil Moris. Sa viktwar la, li pe reazir, rezair lor tou lepei.